tutorial slime. Alat dan bahannya, pertama-tama aku memakai wadahnya tutup galon ya teman-teman, untuk ngacaunya. Jadi di sini aku mempunyai bahan sabun Lifebuoy, lem, dan gom. Kalian juga bisa memakai boraks ya. Pertama-tama kita masukkan lem ke dalam ini. Setelah itu kalian masukkan sabun Lifebuoy. Lalu aku ngaduknya pakai ini. Setelah itu kita masukkan gom ya teman-teman.